Bantumwe, ogu niwe meeya asiimwe. Ka, kabandize nikakora ki? Yes, Honourable Mushuure ebiremeire, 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 mushuure ebiremeire. Mukama abahereze omugisha. Mera simwe kirya embooko. Haya thank you so much thank you so much kwonka mbamanyisa ngu 18 by'oku 12 mwije tusapotinge omweshongozi bamweta Omwigare Eunice nakuba ari aha Holy Spirit Fire Church. Akaruuru! Bantu mwe, ogu niwe meeya asiimwe. Ka, kabandize nikakora ki? Yes, Honourable Itungo, ogwo omukyara niwe wabandize gospel music. Yes, naba nyine ekiteekateeko ky'okumuha emitwaro etaano nashanga nasiga omu motoka. Irooko aze akumpeere. Toora aha, toora hariya. Ninza kuzikusindikira aha mobile. Ogwe ni mwine tata ogwe. Irooko ogyende Honourable Itungo akumpeere emitwaro etaano, nasiga omu motoka nashanga ntaziine. Ninza kuzi. Yesaya egi ni puroguramu eki waaba nookimanya on Nkore Media TV na DM Swagger Promoter the number one. Big ups. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.